Niko nanondaru yawa nika narongothi nanondaru serikali namaki en mataka binaka niko maidingo mirati na kana teveli ni vengravi kasa wanu ni binaka lebutu na salnika kambura kana VTFM ni nando sartalnga na mataka binaka ni kana ngaravi na itabi kana ulutanga tiko ni ndasabaga na mata ndo talna mbaki wata sarta baka rakabi na Watu Koula Rugby Union. Polani rakabi sana de revi me tukuni ningauna. Ra tuwai walo kena matai walo, rei waka ndomombola. Watu tale na milioni kena taika rasangani suka. Rewa kelangi nan rotini ni matatimi ni Watu Koula. Me waka mundo oki na raiawa ni waka sama. Nanrabangi tori na dhauruwau mendolea na vinaka. Dhalati tu na basulawa ni vikodi viti na wainganga. Nimbula e wawai na rakavinga Sarawata. Watu Koula Rugby Union na kena matatimi, ra lewena na sudu turanga e na vea saiviti. Kena vea ala vesi kede mutu sa dolarigi, isa me usoti ni ulumuta na moevi. Endambe na moira sorokala tunasinga, komba ki ra na esana rauravita. Kena imatao o mona savo sawanga na liwa o tāwua levo e tikina e na wanua a wakambila. Kena veikalabo waga ragabi menda na ngole me ubosoti ni utawa dhawuta sakarangone ra ndingi take maikina na kena taika e na yalombole au wagatoka ni raturanga yate wakalayone. Wanua kap kena sota me waka endakila. E chambeni mai e na nona tombo ni randawa wa. O tāwua ke Northland e rawili e kia ke na timi ni Nukuloa ni uwano ukira. Thambeti na quarter finala ki Matandra Savotu. Nruka kino rewa kawu ni nonra dhuwasombo. Ni kachituli ngo na kuila ya me nangainomo. Rewa e tini kavitu Watu Koula e ruasanga wulu katolu. Semifinal sambutu kiani e ngorongoro. Nira wasakinda na wau e ula watakina moto. Seo dei e na finala e na nonda viti taudhoko. Nrukomboa e na tini katolu Watu Koula e tini kaono. Wawadi na finala na mara ulevu sa tumbo. Kilangi me waka moli nga katikindoro. E na isala ninganga e maitokari e ulungu. Malolo e tini kadhiwa. Watu Koula e ruasanga wolo. Promotion relegation salewai mainikua. Watu Koula e se rabunga tawasuka wakandua. Au tuki yani ki na timi ni Fiji nrua. Watu Koula e tolusanga wolo. Oya sawa e rua. Chisu moni na rokobinga ki Nema Mimbula. Ni Nema Mibinaka nungu kalo o ni wakawona. Kena veito koni na langi da samai lumuta. Menganga tawa mundu to nonda timi ni Watu Koula. Kena mataiwalo na yadhanra meu sereka. Ni sa wue nungu marao katawa soreba. Na ilumu tale ki angonra veitalia meu senga. Watu Koula tunga tungi. Never mind whatever. Oni simo fonmano na presidenti na matalau. E mori ratu kena coach na itasiri e rewasao. Manoa na tarongia manindia e lomai na kainrao. Kena vuni vola o lewayasi ana mbangin rao. Leweni timi e sevuta o Viliame tauke induandua. Tomasi Reniu kina songo lingo nikua. Dalesu ki rewasao veia sevana ia tilivarua ki nandakuni waimaro o mataiasi o Thuitamboa. Wai se atu i kau mai na koro o na songo ki rewa sau tale vei Simeone lewana koro. Semi na kenra ilangi ya sawa sarauta ngamorongo apisai na vatalawe o ki tongoi mai dholo. Vilimoni mbai ni valo ki rewa sau sakatale Iliesa amenangata e vuia le moange. Taito dhangi e nailuva na kena angane. We Arnold Manuel e rewanga somate.
Chone vakatale e rongo tu kona mbawanga. Williame vakamode me kandavu takalaka. Sake asi rambito maimbure mbasanga e vuisinga na itasiri vei chowe le dama. Rusia te matai e tamusua au matalao. Kelemete katun rau mai toko e ovalao. Lui mbelo ke pauliasi na torao. Liwai sikona tuindali mai matailambao. Sureva ki tu na nongo marau ki wurawura. Ni sa ngai ati ndolo au rokova kadhuwa. Sa nongo nanganga ka solisar mayulonda. Menda dhimbi na lewe i watu kaula. Meo sana tinia tu na dhimbi ngo ki madhawa. Tawa tambonaki nongo marau la laidhiri ko kanawa. Ngo ke kolewa vesi ni matailombau taurarawa. So Sleeping Giants Lion 1 Vedaneawa. Ya bekemni na ndo wada tiku maina singa vina kena indai na nondaru serikali namaki. Maithingo mi ratal tinga na kena yawa and you waseninga una ni vakatawa and a VT FM. Ano besure